Qimmera ima qinuttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tunukarsipanna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Aallartissimavoq. Halai. Ullumikkut Issittormiuaqqat aallartippoq. Ullumikkut ila sulerissuugut. Ila. Noamit Kuju? Kaju immaqa remouladetunngikkuni. Illit takuiuk ullumikkut? Naa. Takunngivippara. Uanga takunngilara. Sumiippamita? Ila. Kisianni soorlu ulapileraangami, soorlu maaniiqataanngikkaangami, nalunaq ajorparput ila karsimaar ilisisartoq. Nå ja. Takulaassavarput. Qaa. Karsi, sumiippit? Uu. Sunaana? Taava. Titartagaa. Kaju titartaasimavoq. Qanoruna allaqqasoq? Sissami. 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 Kaju titartagaa. Tassa titartarsimassavaa. Inequnaq. Imminut titartarsimavoq. Aana Kaju, unamminermi taava kina? Aa, uanga. Nå. Nujakittoq. Sissami, aamma aana qajaq. Aa, uffami, taanna seqineq ila. Seqineq, aamma aana ima. Unamminermi suna? Qilerutit, allunaasat, taakkumaanna qajartornermi sungiusarniaraanni. Taava allunaasaqarpoq, nivingataarfigineqarsinnaasut, sungiusarfigineqarsinnaasullu. Nå, ja. Immaqa taakku. Ila. Soormi taava ilisimagaa uunga. Immaqa taakkunngarusuttoq imaluunniit. Immaqa misigisaqarsimasoq. Nå, taakani imaattumiikkassi, sissami? Sissamiikkatta. Nå. Immaqa sissamiippoq suli. Sumiippamita? Immaqa suli sissamiippoq. Aneerluni. Kisianni ila Kaju titartaallaqqit. Ila pikkorik. Meeqqat immaqa aamma isiginnaartut allat titartaasarput. Titartaasarpisi? Immaqa imaappoq. Ja. Immaqalu Kaju titartarnissaa tajalinniarsinnaagara una isigalugu. Ila. Ilaarlugu immaqa. Kaju titartaallaqqit. Sissamiittut. Sissamiinnersoq uanga takorusuppara. Takussavarput. Qaa? Sissamiinnerput takulaariartigu. Wow. Sissamiittussaq nuannerpasik. Nuann', aneerujooratta. Taava nillilaarluni, kisianni aamma suli kialaarluni. Suli ila nillertivinngitsoq. Ja. Suu. Taava kisianni aamma sikumi takuvugut. Sikkoq sissamut imaat apuussimasoq. Qanormaa oqartarpat? Sissamut sissarsimasoq, sa qanoq oqartarpammita? Uanga aamma puigorpara. Ikkarlinnikoq. Qanormita oqartarpat? Immaqali aasiit meeqqat ilaasa nalunngikkaat. Ila. Ila. Uagut aamma ilikkarniassavarput. Suu. Taava takuara ujaqqanik saattukujoorniarsarivisi? Saattukujooqarpallaannginnami. Nå. Ujaqqat ammalortuaqarpassuunerugamik. Ila. Imaq malerujooraangami, mallilaaraangami. Ujaqqat aamma taamatut uteqattaarujoortaramik. Taava ammalortunngoriartuaarlutik. Nå. Taamaattumik sissami ujaqqat ammalornerusartut. Taava sunaaffa. Ammalortut taakkua ujaqqat. Milerujottaqattaarpagut. Uaa! Nuannersaarlutik. Uut. Aamma Kaju milloorpoq. Ila, takuaa. Ja. Uagut saattukujoortarnikuuvugut. Qanutut? Soorlu ujaqqamik nassaariarluni saattunnguaq. Taava. Imaalaarluni. Imatut miloriullugu. Aa, sanimut. Aa, uagut sanimut. Taava ujaraq imatut ingerlaassuup imami. Oj. Taava saattukujoorluni. Qasseriartarpa? Apeqqutaavoq qanoq sakkortutiginerluni, kisianni uanga soorlu immaqa tallimat. Oj, taava immamut tuttaqattaarluni, pisseqattaarluni ujaraq. Suu. Oj, qangattaqattaarluni. Tulaaginnartarluni. Plup. Taava takunikuuara usi eqqaamagit meeraallunga Herkulesi. Aa, Herkules. Herkules amerlasoorpara saattukujoorami. Aa, tegnefilmi? Suu. Aa. Nå. Tarrilluni taava. Wow. Ualuunniit taamaalisinnaanngilanga. Immaqa meeqqat ilaat Herkulesi takoreerpaat. Ila. Herkules nalunngilisiuk? Taanna nakuttorujuuvoq. Oj. Aamma nå, takuara uku. Aa, ja, allunaasat. Uanga misilinnikuunngilara taakkorlunga. Tassa nivinngataarujoorpugut. Nalugatsigu qanoq sungiusartarnersut. Immaqa qajartortartut allatut ateqartittarpaat. Immaqa assigiinngitsunik taaguuteqarsimassapput periutsit assigiinngitsut. Ila. Ilai allunaasat ataasiinnaagami. Ilai allunaasat marluk. Taava qaammaavara takunikuullugu kaavittoqartartoq. Oo. Aamma. Qanoq naluna? Ila. Immaqa tassa sungiusarluartarsimassapput qajartortartut. Kisianni soorlu aamma tusarnikuullugu allunaariartut taamatut immaqa taasarpaat. Aa, allunaariartut. Aa. Imaallaat paasi. Taamaagunarpoq suu. Allunaariartut. Ja. Uuma usornartussaq sissamiissimasoq. Soormi taava ilaanngitsunga. Nuanneq. Sassuma arnaa aamma takuarput. Ussi ila. Tininngalaarami. Imaq. Taava tininngagaangat ila imaq ungasinnerulaartarluni. Taava ulinngagaangami Sassuma arnaa qaangersinnaasarpaa imaq. Taava tininngagami Sassuma arnaa alakkarsinnaallugu. Wow. Ja. Naa uanga sissameeqataarusukkaluarpunga aamma. Immaqa tulliani. Ila. Immaqa kissaqqippoq massakkut immaqa nillerunarnermut. Ila, aamma sila nillertikkiartornerani aamma aneerluni nuannertorujussuusarpoq. Immaqa erniinnaq kuuapratti imaluunniit sisorarneq aamma tassa misigisinnaassavagut. Ila. Oj, qanoq nuanneq. Ussi, uanga imaattoq isiginnaarusukkikka. Taakku inuusat, Giitikkut Carstenilu. Aa, taakkua nuannersut. Ila. Inuusat oqaluttartut. Taakku isiginnaalaassavugut. Qaa, takutigut. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Kaa. Kaa. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkulluunga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Sakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Karsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kammainerparpaasara. Ilumoqqinnarkiit. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Kika! Illunnguamik issoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Karsten appillertipparma. Orpimmi maani illuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniipput. Steffi, Bobby, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutigiit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Tada! Aap, Gittelu allakkanik nakkakaatitsiverujussuarneeriikkutappugut. Aap, tassa taanna apeqquteqartarfik nalinginnaasuunngilaq. Aap. Kisiannili nunarsuarmi apeqqutinik sunilluunniit apeqquteqarfiuvoq. Aap, immaqaluunniimmi silarsuarmi. Aap. Apeqqutit suulluunniit. Aamma soorlu planetinut tunngasut. Tamakkumi uanga ilisimasaqarfigisorujussuuakka. Allaannguamik nassikkutsigu taava ikiumaarpatsigit. Aap. Hej, immaqa allakkarisoq. Pa, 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 pa. Aluumus tiiseriarlutit. Aluumus tiarannguaq. Hej, hej, hej. Eqqissisimaalarniarit. Aa, taamaakkusinnaagaluaqaaq, taamaakkusinnaagaluaqaaq. Aamma anikkusukkaluaqaanga kisianni ingerlaqqittariaqarpunga allanik suliassaqarnermik. Ajagaleriarsornikuullugu ullumi inuuissiornerani kaagimik pajukkumaarlugu. Kaagiliornerlunnermullu. Nå, aajuku allarsiassasi, pulasinnaasuunik, pulasinnaasuunik. Ajornarnermi. Ciao, ciao. Tassalu Musti. Bye. Aa, taava bye, Musti. Takuss. Biilitsianialuit. Aap. Maskiina atuagasartoq ikiinnassavara. Apeqqutigineqartoq takuniassavarput. Tassarpiaq taamaaliorniarit. Aina. Aap. Hej Karsten Gittalu, qanoq hindbærsnit sanasarpat? Qanoq hindbærsnitsiliortarpat? Kaa apeqqutitsialak, uangattaaq paaserusuppara. Taava nammineerluta kaageeraliussagaluarput. Naamik, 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 naamik. Ilaa Gitta. Kisianni hindbærsnitsi sunaagami? Uanga taamaattumik ussiinikuunnginnama. Aap. Ussernikuunngiliuk? Gittannguara ussartariaqarpat. Aa. Aja, kinaana hindbærsnitsitornikuunngisaannartoq? Uanga. Gitta. Gittannguara ussartariaqarpat. Kaageeraq kiillugu. Soorlu qilammi. Nå? Pilluarneq misigalugu. Ilumoortumik. Aa, kisianni qanoq taama isikkoqarama taanna kaageeraq? Takussagassi, kajortuuvoq. Saattukujooq. Qaavatigut qaqortortaqarluni, ikeranilu aappaluttortaqarluni, qaavatigut qalipaatigissunik kusassarneqartarpoq. Takorlooruminaalaarpoq. Karsten, hindbærsnitsitut isikkulimmik titartaasinnaasumik ilisarisimaqasaqanngilagut. Soorunami puski titartarsinnaassavaa? Aappi, ilaa? Puski. Makreelisunnik. Ilumoortumik immaqa massakkorpiaq kaageeqqat qulit nerisinnaagaluarpakka. Aqajaqqunnarujoorlutik taqqamalulu iluarujoorlutik. Ilumoortumik. Hallo, Puski. Aa, hallo, Karsten. Hallo, Puski. Aa, hallo, Gitte. Hindbærsnitsitut isikkulimmik titartaassinnaavitigut? Aa, ilaa, Puski, nalunngiliuk? Hindbærsnitsi. Aa? Takussavara. Naqittakkamik aallarseriarutta. Naqittagaq. Taava qaava mammalaajilivarlugu. Mammalaaja. Taava soorunami qaavatigut qaqortumik glasuurilissavarput. Qaavatiguullu krømmelilerlugu qalipaatinik assigiinngitsorpassuarnik. Naaka, voilà. Kusanaq, taannaqa ussernissaa? Qujan, Gitte. Puski, nalunngiliummi qanoq inuit paasinitsilertarnersut. Sapernanngittuarsuuvoq, illinnartuinnarnillu akoqarluni. Qaagitsi, iggavimmi takutissavara qanoq sanasarneraat. Qaagit, Carsten. Puski, aggerpit? Ulloq naannginnerini. Aap, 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 aap. Tassa tamaviaarpunga. Ilaarusunngikkuit uanga aallartiinnarpugut. Nå, kisiannimi uanga ilitsersuutaa paarivara. Gitte, aallartiinnartaa nalunanngittuarsuuvoq, mamartuinnarnik akoqarpoq. Aappi. Kakisorusuikkaanni ifiortoqarsinnaavoq. Nalunarpallaanngilaq ilikkarsimallugu. Aap, qanortoq. Ateqaraanni Gitte. Nalullugulu hindbærsnitte. Oqummiinnassavaat. Taama ualaartaqaalugu. Hindbærsnitte imatut sanasarpaat. Qajusat manniit siorasalermit asulilu ajoquteqanngilaq. Mamartulersuulaarlugulumi uaniittoq sukujuit allallumi mamartut akulerulluarlugit. Nuann' iffiorluni. Aamma soqassava, Carsten? Tassami Puski oqarpoq illinnartuinnarnik akoqassasoq. Raaja pomfritillu akuliuteqarpagut. Allanik illinnartunik eqqaasaqarsinnaanngilanga. Immaqa. Taavami iffiugassaq iffiorfimmut ikiinnaqitigu. Ja? Uanga isumagilara, Gitte. Torrak. Sunaana tipi? Ilissunnik, aamma raajasunnik. Carsten! Gitte! Sulerivisi? Puha, tipi. Carsten, immaqa uffa hindbærsnitti naammassileruttortoq. Atagumi alakkaaluarsinnaavara? Aappi. Aana. Aana. Puh. Puh. Puskip titartagaanut assinguallaanngilaq. Aap. Mamariasaarsinnaavunga, Gitte. Gitte, ussilaaralla. Kisianni Carsten, illit iffiortuugavit nammineq ussertariaqassuat. Aap. Atagumi aana iffioriarsarsuaq. Sunaana, Carsten? Hindbærsnittitut mamaqanngila? Eqqumiik, Puskip peqqusineratut illinnartuinnarnik akornikuugaluarparput. Ila. Oqara. Immaqami una iffiorluni ajornakusoortoq. Piumasaannarmik akorneqarsinnaanngilaq. Aalajangersimaqqissaartumik akorneqartussaavoq. Qajusat, manniit, marmelaajat assigisaallu. Nalunanngilaq ajoqutassiaq kisimi pisariaqarpoq. Immaqalu inersimasumik ikiorneqarnissaq. Ila? Ilumoorputit, Puski. Haja, taava hindbærsnitti ussinngisaannassavara. Ilumut misilissaqqaarpat ullut allanut ajoqutassiaqarluta iffioqqiinnarumaarpugut, ikiussaqqaarpassi. Aa, qujanaq, Puski. Carsten, qaagit allakkanik nakakaatitsivimmut. Qaap, Gitte, qaaliat. Aja, maanngarujuk killikassakkama. Hej, Bobby. Suna meriussutigajuk? Puha. Hindbærsnittisorpallaarlunga qaarpunga. Ilumut isumaqaraluarama quleqartarisinnaallugit tallimatoreerlunga sapiliinniarpunga. Kaagitorusukkassi takanna tigusiinnartsi nerrivimmiipput. Aa, ilumoorpit? Ilumoorluinnarpit? Aap, uanni persigit ilumoortumik. Porpinnguaq, qujanarujorujussuaq, iluatsitsisugut, hindbærsnittiliagut ajutumeeruttorlugit. Kisianni allakkannakka kaasiviliariarluta naggasiutigisartagarput erinarsoriarlugu kingorna maannga kaageeriartorumaarpugut. Aap, torrak. Indbørstitsisoqqanngisaannassaanga. Aatsaat qaa. Kaageqanik sanarusukkuit mamartunik. Taava suut atussappat? Qajuusat aamma atorneqassapput aamma punnaat. Aa, taava aamma suna? Pinnersaat. Malitassarlu atorlugu. Jep. Sananeqariaruni. Ajornanngilaq sanassallugit. Kaagit! Glasurilorlugit! Kaagit! Ja! Aap, kisianni eqqaamallugu uanittuunngitsut. Aap. Okay, kinamita nillianerusinnaasoq. Kitutuami, kaagaatoriartulerpugut. Aap, en, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Wow. Gitte Carstenip torrak hindbærsnitsilioriaraluartut. Taava kisianni kukkulaarlutik. Sunikuna akugama? Pomfritit? Pomfrit raajallu. Raajat. Qanormita mamaqarpa? Ila. Immaqa mamarpianngilaq soorlu Carstenip mamarinngikkaa. Ila, aamma Bobby, nutsinna. Ila, naarluttukassaalluni. Imaappoq. Mui, mui, mui. Immaqa una aamma naarluleraangami imaattarpoq. Au. Ija. Ija. Taava. Taamaattumik. Hov. Immaqaana ila sukkutorpallaarluni taamaalisoq. Ija, Bobby. Tassa sukkut naarlulernarsinnaasarput. Taamaattumik peqqinnartunik aamma nerisassaagut. Uanga ilaannikkut æbeli aggoriarlugu frugtit, soorlu appelsiina, æbeli naatitat. Aggoriarlugit puugutami ileriarlugu nerrivimmi iligukku arlaannik suliaqarujuutaa, torersaarujuutaa, isiginnaarujuutaa frugtitorujoortarpunga. Mamakujuttuutittuusaarlugit. Aamma naatitat mamartorujuusarami ila. Ila. Naatitat peqqinnartumik nammineq aamma sukkoqareerput. Ja. Uuma piffissaq sukkaq. Issittormiuaqqat aamma naangajalerpoq. Naangajalerpoq. Ullut immaqa suut eqqartorigut. Nå. Sissamiittusi takuarput. Ja. Aanakajup titartarsimasaa sissamiillutik Maalilu. Taava isiginnaarparput qanormi Giitikkut Carstenilu. Aamma isiginnaarpagut. Ila. Ja. Giitikkut. Imatut oqaluttartut. Taava Giiti imaalluni. Taakkumi inuussat nuannerput. Ila. Aliikkutat. Suu. Immaqa meeqqat baajiginnerutsigit. Ila. Suu. Meeqqat baajissaagut. Kinamitagoq baajeqqaartoq. Bye. Tulliani takuss. Tulliani takuss.